Golub i pčela. Narodna priča. Dođe pčela na potok da se napije vode. Stane na jedan kamen i počne da pije. Omakne se s kamena, padne u vodu i počne se daviti. To opazi golub s grane. Otkine kljunom jedan list s drveta i baci ga pčeli u vodu. Pčela se popne na list i kad joj se krila osušiše, ona odlete. Drugog dana dođe lovac u šumu. Opazi goluba na grani, pa nanišani puškom na njega. Spazi to pčela, pa sleti lovcu na ruku. Bojeći se da ga pčela ne ujede, lovac mahne rukom i golub odleti.